jumpa lagi di video saya. Kali ini saya akan menampilkan video lagi, dan kali ini saya akan membuat project mobil saya yang lain. Mobil saya yang ada di pekerjaan saya kali ini akan nanti akan saya akan project untuk mobilnya. Mari kita lihat. Oke, kita menuju ke mobilnya. Itu dia mobil saya yang mau saya project. Ini perkenalkan ya, ini mobil saya yang ada di pekerjaan saya. Ini Chevrolet pickup Louvre. Ini serinya KBD 27 ya. Ini tahunnya tahun 93. Mobilnya mobilnya seperti ini. Ini biasa saya pakai untuk pekerjaan saya, buat muat ini sampai remuk ini. Untuk tahun 93 sebenarnya ini termasuk yang gak parah sih. Ini rencana nanti mau saya restorasi. Saya perbaiki lagi. Saya restorasi. Coba kita buka kapnya. Pak, tolong buka no, Pak. Itu sopirnya itu. Ini sopirnya yang nabrak nih. Itu sopirnya yang nabrak nih ini loh. Ini. itu yang nabrak ini tuh. Kontaknya jajal Pak, urut Pak. Ini mesinnya sama ya, mesinnya Isuzu. Mesinnya sama dengan mesin Panther. Ini spare partnya juga relatif sama, pakai spare part Isuzu, pakai Panther juga sama. Ini interiornya, kapaknya ini harus waktunya direhab total ini. Masih cakep ini sebenarnya mobilnya. Oh ya, ini dulu pernah sudah pernah saya perbaiki mobilnya. Cuman ini karena sering dipakai untuk pekerjaan aja, sering buat muatan, jadi agak kurang terawat. Nanti coba saya make over lagi, saya perbaiki lagi. Masih bagus yang suaranya. Masih cakep ini suaranya ini. Untuk tahun 93 sebenarnya mobil ini masih bisa dikatakan masih layak untuk masih layak dipakai lah. Dan ini juga nggak pernah bermasalah. Jarang sekali ini mobilnya kena masalah. Mesinnya juga masih enak, tarikannya juga masih enak. Makanya ini hanya bodinya saja sih. Hanya bodinya saja yang perlu sedikit sentuhan. Masih cakep tuh, masih sangat cakep sekali dia. Ini bannya ini nanti peleknya rencananya mau saya cat ulang. Baknya nanti mungkin nanti saya perbaiki total baknya. Masuk ini banyak sekali yang keropos ini banyak sekali yang keropos. Coba saya matikan dulu. Nah, ini mesinnya udah banyak, bodinya udah banyak sekali yang keropos ini. Banyak sekali yang keropos, makanya ini untuk bodi termasuk
kabin depan, bodi depan ini semuanya banyak perlu di restorasi, termasuk ini wipernya ini sepertinya dulu ada masalah di dinamonya. Kalau nggak dinamonya di antara wiper 1 dengan wiper 2 ini, kalau saya pasang 2 wiper dia nggak jalan, dia berat, mungkin di dinamonya ada masalah. Jadi makanya ini saya pasang 1 wiper, cuma saya pasang 1. Kalau saya pasang 2 dia nggak kuat, dia nggak kuat untuk jalan gitu. Nah ini akinya baru, ini baru 2 bulan mungkin, akinya masih baru. Ini spare partnya kalau dilihat sama, ini spare partnya sama karena ini mesinnya Isuzu, jadi spare partnya sama, ini sama dengan punyanya Panther. Semua beberapa spare part juga sama, masih sama pakai punyanya Panther, jadi masih bisa dipakai. Dan ini mesinnya 23 ya, diesel 23, 2300-an cc kurang lebih. Nah ini ada beberapa ya sudah perlu banyak perbaikan. Nanti coba saya restorasi kembali. Ini juga mungkin tangki radiatornya juga kayaknya waktunya ganti ini. Ini dulu belum pernah saya ganti. Ini mobil ini dulu sempat saya aktifkan AC-nya, cuman karena dia posisi fan beltnya ini dia terhadap AC ini dia agak miring dudukannya ini. Jadi ketika dia dinyalakan AC-nya, ini dia berputar, karena ini dia tidak center, akhirnya dia sering slip ya. Jadi sering slip, jadi akhirnya dia membebani power steering, membebani sini. Jadi akhirnya dia kadang power steeringnya kadang nyantol kadang enggak. Jadi akhirnya AC-nya enggak saya pakai. Sempat saya pasang, akhirnya karena sering slip akhirnya enggak saya aktifkan. Tapi coba nanti saya perbaiki lagi ini dudukannya, ini saya perbaiki, saya geser supaya ini bisa lurus, bisa center lagi, supaya nanti AC-nya bisa aktif lagi. Kalau ini grillnya kan masih sangat bagus, ini kalau body grillnya masih sangat bagus. Masih kelihatan cakep ini grillnya. Ini nanti mungkin saya perbaiki, saya kembalikan aja lah. Ini masih bisa, grillnya ini masih bagus, nggak ada yang pecah. Kalau ini wajar nanti saya bersihkan. Banyak yang ini parah sekali ini saya kalau ada di sini biasanya saya sambil ini nyopotin ini, makanya ini udah nggak kurang, saya copotin satu-satu, ini pakai tangan bisa ini sebenarnya. Nah, ini yang lepas ini sudah copotin pakai tangan ini. Nah ini kan bisa ini ya, tinggal saya copotin pakai tangan ya, udah bisa ini. Banyak yang perlu perbaikan. Nah ini yang kemarin nggak tahu sama supir saya diserempetkan sama kendaraan roda 3. Ini baknya, ini spanternya, ini baknya dulu udah diganti sama plat bordes ini. Udah diganti sama plat bordes, ini juga banyak sekali yang keropos. Banyak yang keropos ini, banyak yang keropos. Nanti saya restorasi lagi, nggak tahu nanti apakah saya tempel ulang atau saya ganti bak. Nanti saya planning dulu. Nah ini pintu-pintunya sudah nggak bisa truk, nggak bisa. Pintu belakang udah nggak bisa nggak bisa rapat, pokoknya saya nutup aja di belakang. Ini penampakannya dari belakang masih cakep ini sebenarnya mobilnya.
Oke, ini interiornya seperti ini. Sudah remuk ini. Wah, bisa dikatakan udah sangat parah ini. Ini waktunya direstorasi. Nah, ini dashboardnya sudah sangat parah ini ya. Itu decknya samping sudah tidak ada, terus kacanya sudah tidak ada, karet-karetnya sudah tidak ada semua. Ini juga handle-nya juga udah tidak ada. Ini setirnya juga sudah seperti ini. Ini dashboardnya dulu sudah pernah saya lapis ya, sudah saya pernah lapis. Nanti rencana saya lepas lagi aja. Ini ya saya kasih single din, nggak tahu ini masih berfungsi apa enggak, kayaknya udah nggak fungsi. Terus oh ya, ini dulu sudah ada AC-nya ya. Ini dulu sudah ada AC-nya. Ini tahun 93, mobil 93 ini KBD 27. Ini dia sudah ada AC dan sudah power steering. Jadi gini-gini mobil ini udah power steering. Nah, ini cuman kalau power steeringnya masih jalan. Cuman kalau AC-nya pernah saya aktifkan. Cuman karena dia di posisi di lindennya dia agak miring. Nah, ini jadi AC-nya sudah sempat gak saya fungsikan AC-nya. Ini sudah banyak yang nggak fungsi kok ini. Sudah banyak yang nggak fungsi karena kelistrikannya ini pokoknya bisa nyala dan jalan gitu aja. Jadi untuk kenyamanan, untuk fasilitas ya masih kesampingkan. Ini juga sudah seperti ini, udah mulai pecah. Nanti coba saya restorasi ulang, saya lem atau gimana, nanti saya kembalikan, coba saya perbaiki. Untuk handle untuk pintunya ini karena sudah banyak yang karatan, terus sudah banyak tutupnya sudah tidak ada. Nanti saya perbaiki semua karena untuk memperbaiki pintunya ini karena banyak karat, ini harus saya perbaiki dulu karat-karatnya. Terus habis itu baru saya bisa masang kembali untuk tutupnya, decknya, handle-nya dan sebagainya, nanti coba di restorasi kembali. Terus begitu juga dengan ini joknya ini sudah sangat gak layak. Nanti saya restorasi lagi. Untuk karpetnya juga sama, nanti saya restorasi lagi, saya percantik lagi. Ya ini udah banyak yang keropos ini ya, udah kelihatan ini udah banyak yang keropos. Makanya ini kan untuk dari segi bodi harus saya restorasi total ini. Kalau untuk tahun 93 sebenarnya mobil ini termasuk agak parah, karena saya lihat beberapa di mobil yang tahunnya lebih tua dia masih bagus bodinya. Nah, punya saya ini saya dulu dapat juga sudah seperti ini kondisinya. Saya ini dapat sekitar udah hampir 7 tahun saya pakai ini. Sudah hampir 7 tahun saya pakai. Dari awal beli langsung sempat saya restorasi. Cuma habis itu saya pakai lagi untuk muatan. Nah, ya akhirnya rusak kembali. Dan ini rencana mau saya restorasi kembali supaya dia bisa enak dinaikin nanti supaya lebih nyaman. Nah, ini termasuk dek plafonnya udah mulai perlu perbaikan juga. Ini apalagi ini kacanya ini sudah sangat parah ini kacanya udah tidak ada karetnya. Jadi kacanya ini dia di bagian pengunci di bawahnya sini dia karena dia ada beberapa di sini karat, dia udah nggak bisa, jadi diputer ini udah nggak bisa naik. Jadi makanya perlu diperbaiki dulu, habis itu saya ganti dulu, baru ini kacanya bisa fungsi. Kalau nggak gitu nggak bisa, kacanya nggak bisa fungsi ini. Ini ada juga beberapa tombol dan juga sudah nggak
sudah di luar dari posisinya. Ini posisi lampu sudah ada sini. Terus kalau sen masih di sini sih, sen masih di sini. Ini lampu kota sudah pindah di sini semua. Terus bel sudah lari ke sini, yang harusnya di sini sudah lari ke sini. Nanti kita restorasi lagi. Terus apa? Ya ini nanti kita restorasi lagi lah. Nanti gimana? PR-nya masih banyak ini untuk kalau pengennya dari restorasi mobil ini banyak sebenarnya. Cuman coba nanti gimananya apa yang bisa saya perbaiki dari mobil ini nanti kita tunggu saja bagaimana. Nah ini sudah banyak sekali ini. Udah banyak. Kalau dari mesin mobil ini mesinnya masih enak. Artinya buat ngebut, buat muatan masih enak ini. Masih sangat enak. Ini hanya mobil ini kelemahannya hanya ada di bodinya saja. Bodi sama beberapa ini fitur di dalam kabin aja sih. Kalau mesinnya masih enak. Masih sangat enak. Makanya saya sangat sayang sekali untuk ini saya jual, saya sayang sekali. Mending saya lebih baik saya perbaiki lagi. Oke, kita keluar. Masih bagus sebenarnya mobil ini. Dilihat masih mentah gini aja sebenarnya masih bagus kok. Masih kelihatan gagahnya, masih eksotiknya masih kelihatan. Ini dulu mobil ini sudah pernah saya perbaiki. Ini dulu aslinya warnanya hijau army, sudah sempat saya cat ulang, cuman karena sering saya pakai buat muatan bata, muatan pasir, jadi dia hampir tidak terawat. Makanya ini coba saya rencana mau saya perbaiki lagi supaya lebih cakep. Nah, nanti konsepnya bagaimana, dan nanti bisa saya bagi videonya. Masih cakep ya. Masih kelihatan sangat cakep mobil ini. Kalau untuk mobil seperti ini sebenarnya kalau dari segi nilai ya karena hobi aja sih. Dan mobil ini masih sangat punya nama untuk di niaga, kendaraan niaga. Mobil ini penggemarnya juga masih sangat banyak, termasuk saya. Makanya saya sendiri sayang sekali kalau misalkan mau saya jual. Lebih baik saya perbaiki biar dipakai lagi. Masih kelihatan cakepnya. Oke, sekian video dari saya kali ini. Sedikit perkenalan mobil Love saya yang rencananya mau saya saya perbaiki. Untuk video selanjutnya nanti saya tampilkan lagi. Oke, terima kasih.